Yo, me encanta, vienen de Atlanta, pero no le mando, no la banca. 286, 138, ey, en tu pecho, por mucho. Sentí el delay del rap, el más rocho, entrando como siempre, ey, dando presente. El tiro está latente, lo mejor que se va al frente. Llega en tu frente, te rompe diente por diente. Es evidente que vos no sos consecuente, te falta ser elocuente, no resalta lo de siempre. Me hablan, no les da la nafta, no entabla, no cuadra la rima. Yo, hey, encima se cree que es valiente, ey, no me lastima, suba la tarima. Son unas ratas que tan solo vienen por plata. Le están diciendo rimas y tiran una cota y ni con eso se rescatan porque no tienen enfoque. ¿Qué voy a decirte? No es Atlanta, es el Atlántico, a donde había una historia que se murió y nadie la sabe porque no se relata. Hoy yo no soy tan práctico, voy a decirte lo que te tengo que decir. Que para vos yo sueno básico, bueno, ¿cuál fue? Eso es lo que vos me vas a decir. Quizás es la verdad, quizás que no. Yo no opino que soy el mejor y no te voy a mentir. Porque ¿quién soy yo? Yo no soy nadie. ¿Y quién sos vos? Yo no soy nadie. ¿Quién sos vos? Lo mismo que usted. No creo porque mi fe no la perdí yo. Vos la perdiste porque decís que sonas algo básico. Es algo trágico. Ey, poco válido. Vamos a tomarnos en serio las prosas, compa. Ey, vamos a ver quién detona la bomba. Quién tiene honra o poco nombre. No te asombres si ya exploté la comba. Tomó el asiento porque el sentimiento no se deshonra. La familia es la familia y es poco el que informa. La tele te miente, el presidente que está a su sombra, ey, a espaldas te mienten y no es tu sombra. No te sientas zarpado ni ahí, hoy en día hay mucha localía, hay muchos jefes, muchos policías, muchos niños atrevidos, muchos bastardos. Mucha poesía. Mucha poesía, ¿quién te diría? Reviento el boom bap, hijo de puta, andate a tu tumba. Es verdad, ya todo cambia, explota la bomba. Que soy el activo con una cumbia. Hijo de puta, escúchalo vos parado. Esto no es paralelo, yo no anhelo. Sigo y me paro de manos. Y vos, pelotudo, sos un cono. El cone, canas verdes, que te saco. Ey, tarado, yo no te cuento, este se atranca. Ey, pelotudo, no quisieron mitad y mitad. Pinto la bronca, ni a palo se va a hacer branca. Eso que es Imperio 8-2 que te arranca. Aika, mirás por dónde, este se esconde. No ve el fondo, pero seguro que seas hombre. Pelotudo, sos poco hombre. Nosotros no hablamos de villano, tiene un poco tiempo. Voy a decirte la posta, guacho, vos decís que estás escuchando. Muchos políticos que mienten, mucha gente que no es indecente y yo me siento tranquilo escuchando. Mucho muchacho, es lo que voy a decirte, con eso no me empacho. Pero yo sí que encajo bien los tramos, creo que me toca arrancar, pero yo no voy a tropezar porque estamos rimando y siempre hablan del barrio estos MCs, pero en el barrio solo son el hijo de fulano el que... Cambio. Hey, de fulano, no soy hijo de fulano, de Juan Amadeo Carrizo, como el arquero de River entró sin pedir permiso. Hey, los raperos que creen que son hechizos, hey, los raperos solo es un bocón, un soplón, uno más del montón. Dice que él está en el Atlántico, hey, mojarrita, no te sientas tiburón, se va para el fondo, ¿qué le pasa? Es un cara dura, hacia mucho quilombo y yo que no me escondo, hey, que fracasa. Le falta estilo, no lo desplaza, los míos ustedes están mejores, hey, no llevas la victoria, sos una historia, yo no tengo que mirar para el fondo, porque lo conozco de memoria, hey, hey, toda esa trayectoria, la recorrí ya hice historia. Historia y hacer como bajás, es muy malo con lo que contás, yo también me trabo, pero hacer como encajás, se siente un tiburón y vos un tiburón, un jajajaja, torpe, ¿qué me vas a decir? No tiene acote, podillar, sos un poco bueno, con relleno, te volviste un mediocre y me di cuenta y me rescato, pero siempre al toque. Ya te saqué la ficha de que sos una dama que juega así dicha y nunca se toma el brama. Ahí vas a caminar por donde, bobo, yo no me retobo, te jodo y este se esconde. Vas a perder, nada vas a entender. Ustedes como cono, así es que quiere pretender. No se llevan el 1882. Yo no lo tengo para mí, pero tampoco para vos. Ay, me sacó la ficha en el mambo, que aparezco poco y la
sigo re rapeando. Por favor, que estás contando cosas de mi vida, mi salida y Bupal dolor está traicionando. Ando en la secuencia, en la evidencia, punto partido. Este partido no está en tu consecuencia. Estás aburrido, tengo 3 goles metidos y vos 4 adelantados por falsa experiencia. Ey, no es ciencia ficción, te lo cambia ya en la espalda, estás sin división, cumpliendo tu rol. Ey, siempre tomando sol y tomando brama. Y en la cama, no. Ey, me quedan 10, la requedé. Igual ya fue, ya recompraron, te regané. Y dice usted que tu pared ya está pintado. Fuerte el aplauso, gente. Jurada, la cuenta de 3, 2, 1. Réplica. Ey, vamos a ver qué dice el billar, vamos a ver qué cuenta Vico. Vos no la vas a rapear, por eso te multiplico. Dame que lo pico, dame un lillo, ponete en pillo, porque el que rapea no piensa y comienza el estribillo. No me pongo pillo y vos no te vas a acomodar. Si querés el papelillo y estuvieses pillo, no me lo tendrías que pasar. Lo tendrías vos, no hace falta que el relleno, yo te lo tendría que convidar. Vos no me vas a convidar, que yo no me pongo pillo, vas a rapear. Ey, llegué re tarde sin ti y estoy en la final. ¿Quién es pillo ahora? Eres el tiburón de jajaja, yo soy el tiburón rap. Rap, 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 jajaja, es verdad, na. ¿Y quién hace el que llega a la final? El que hace con un enano de la NBA. El pelotudo, ¿qué mierda vos me vas a contar? Ay, no sos agresivo, poco atrevido. Hace team con él, el de la NBA. Y hace 2 segundos, claro, hace team conmigo, el guachín de segunda opción, Nigo. Prototipo, yo te la acoto y lo noto, que quien terminó con mejor equipo. Ey, boludo, así la flipo, no era el Dylan, mirábamos del Inter Milan y es el Vico. Ey, es el Vico, ey, es un idiota, no lo noto. El Dylan, ¿dónde está la nota? Y lo descansa siempre, es evidente, no da el presente al tomar mota. A tomar mota y así te suena completa, después le pide la nota y dice que es la neta, boludo. Comete vos la nata que te encanta, este se agarra y su estilo de garrapata. Así se pega. Jurada, la cuenta de 3, 2, 1. Gana los pibes.